Ifa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Onduza analipo kumakusamva kwanga. Umene undi mwambi umene akanakhala kuti Saulo Chilima ali moyo akanaliuza boma la DPP. Tikamakuuza nino a DPP kunena kuti boma mumuli system ya MCP ndipo akupanga zinthu zina za sabotage, ndicho linga kuti muoneke kuti ndinu anthu olephera mukhulupirire zimenezi. Sabotage means doing things deliberately to injure someone, to make someone look like a failure. Lero tilankhula zambiri zimene zikuchitika za nyasi zimene zikuchitika mboma mu, ndicho linga kuti boma la DPP likhale oneka lolephera. Zili ndinu aboma kutenga zinthu zimene tikukuuzani makamaka ine zimene ndimalankhula seriously or not, because this is evidence based information. Bon Kalindo, the DC President wantu osauka woyamba kuno ku Malawi amene sindimapanga mantha ndimangoyima pa chilungamo, ndipo sindiyimirira chipani, sindiyimirira chigawo, sindiyimirira mtundu wa anthu. Ine anthu anga onse ndi anthu osauka kuchokera ku Msanje pakana kuchitipa, kotagota pakana kumchinji, komanso ena amene ali maiko akunja amenenso akukumana ndi mikwingwirima tikunena pano. Ena akulephera kuti abwerere kuno kwawo azaone anthu chifukwa chosowa mapasipoti. Passport ni nkhani yovuta kwambiri kuno ku Malawi, muziko limene limaoneka ngati anthu ake ndi achilungamo, koma ayi okuba okhaokha. Tikunena pano pamene president atangolengeza kunena kuti sukulu ziyamba zaulere mu January muno. Masukulu ambiri agundika ndi ma project onama kuwalipirisa ana ma 3,000 ma 5,000, ena okumana makuti atafuna akonze mayeso iyi imene ndi development fund kutero kwafuna ajeretu. Pamene angomva iwo kuti sukulu ndi zaulere akufuna ajeretu apangiretu ma programu malingaso ndika Christmas, motero kuti ana ambiri sakuphunzira, ana ambiri akubwezedwa, maziphunzisa ambiri anyanyala, masukulu ambiri anyanyala, chifukwa chonena kuti makolo akukana kupereka ndalama ya development fund atazindikira kunena kuti maziphunzisi ena akupanga za chinyengo. Lero tiulula zimene zikuchitika ku medical stores, ndipo inu a Minister of Health komanso nonse ya boma muchere khutu kuti mumve zimene zikuchitika ku medical stores, kumene kuli anthu ena oyipa kwambiri, abiri mankhwe amene kwa iwo allegiance yawo ndi chipani chinapita cha MCP. Komanso ndiulula zimene zikuchitika kudwangwa makamaka ndi ma sugar distributors, pamene anthu ena anso oyipa kwambiri akupanga zakatangale ndi ma distributors, ndipo ma distributors amenewa akupereka ndalama kudwangwa sugar, ndicho linga kuti aziyalemba okhaokha, azipasana okhaokha ntchito ma business osakhalanso anthu ena. Komanso tiulula zimene zikuchitika kuja kumachedwa ku Capitol Hill, kumene ma files ama pension akusowa pang'ono ndi pang'ono, andi anthu ambiri akuzunzika sakupeza ma file wawo ama pension kuti alandire ndalama zawo. Even compensation imene anthu atayendera kwa nthawi yayitali akuuzidwa kuti ma file wanu asowa. Tikamanena kuti sabotage musayiphwekese kwambiri, koma tisanapite kumeneko ndafuna ndiyalirire a Malawi the average people amene akuvutika ndi nkhani ya fetereza, chifukwa boma linalengeza kunena kuti fetereza ndi 10,000 kwa anthu ovutikisisa. Kodi nanga what about the average people amene samafuna kukhala nawo mugulu limeneli lokalandira fetereza wa makuponi ndi kumakagula fetereza wa ma 10,000? Pali anthu ena inde ndi aliyense akufuna fetereza,
koma sangalandire nawo fetereza ameneyi wa 10,000 andi sizingathekenso kuti boma mukalembe wina aliyense muziko muno pali ena akufuna kuti akagule okha. Kodi mtundu umenewu kapena anthu ngati amenewa mwaganizira zotani? Chifukwa pamene mwasisa mtengo umene wafetereza kupita pa 10,000 mukananenanso kuti the average people amene akufuna kukwanisa paokha mtengo wawo ndi mwakuti. Koma ayi anduna atapita kunchinji kuja aza agriculture amalawi ambiri anali otchera khutu in anticipation to wait and see kuti kodi amnduna ajawo alengeza za fetereza kuti kodi fetereza kwa anthu amene ali the average amene ali ndi kuthekera azigula bwanji, kodi fetereza akhala odula yemweyo. Utundu uthenga umene zikhoza kuoneka ngati ndine olongolola, koma anthu ambiri across this country akumafusa mafuso amene wakundiyimbira mafoni kumafusa kuti kodi a DC tatifusireni kubomako alengeza za fetereza wosika mtengo. Koma nanga ifeyo anthu amene tili the average amene tili ndi kuthekera kodi fetereza tizigula pabwanji? So uthenga umene ukupita kwa inu Rosa Mbirizi nduna ya agriculture kunena kuti amalawi akufusa mafuso kunena kuti kodi fetereza wosika mtengo ndi ameneyo nanga the average people azigula pabwanji? Utundu uthenga ukuti muulandire mama wa uno. Lero tikuchita expose khalidwe loyipa kwambiri, sikhalidwe la sabotage ku system imene inakhazikisidwa ilipobe mbomamu imene inuyo ngati simusamalira boma anu lilephera ndipo tipita ku medical stores kwayambirira kuti tikachite expose nchitidwe ozimisa mafriji kumene kujako ku medical stores kumakhala mafriji ena amene amayenera azitenga mankhwala ngati ayembamo kuti amene asaonongeke amayenera azikhala throughout mfriji ndi mankhwalaso ena ndi ena mwina ozizirisa munthu kuchita wapweteka amulase Jackson ozizirisa mankhwala amene usizimatheka kuti asakakhale opanda friji. Koma tikunena panopa ma pharmacist akumeneko ma senior pharmacist aku medical stores akumazimisa mafriji ajadala ndicholinga kuti mankhwala aja aonongeke. Tikamakuuza ni kunena kuti ino tachichita ni cheki mbomamu muchite cheki ma department ena ndi ena kaya azamazi ku Escom kaya kuti muchite cheki ku local government muli anthu amene akuchita sabotage boma ilili simakhulupirira kapena simukukhulupirira. Koma nthawi zina munthu amene wakusina mutu khutu ndi nasi amakhala kuti akukukonda. So dafuna ndikuuze ninu aboma nonse makamaka through Ministry of Health anduna tapita ni ku medical stores mukaone mankhwala ama billions fache mankhwala atungati aembaming ndi opsa kwambiri ndi odula koma anthu akumazimisa friji jadala kuti mankhwala amene waonongeke ndicholinga kuti inuyo zikuvuteni muoneke ngati ndinu boma lolephera. Nkhani ina yachiwiri imene ndikufuna tikambirane pano ndiyokhuza kudwangwa sugar kumene kukuchitika za chinyengo kwambiri. Ma distributors a sugar akumakuti akamutenga sugar uja akumangogulisana mwina mwa anthu awiri atatu wina uja ndikumpakira ulendo naye kumakamugulisa kunja. That is why nkhani ya sugar ikuvuta muno Malawi and izi sizikuchitika kudwangwa kokha iya even kusalima sugar komanso ku Irovo kunchalo uku kukuchitika zinthu za chinyengo kwambiri muno Malawi. Ma distributors sakulembedwa muyenerera anthu kuti akhale ma distributors zigawa sugar evenly mo osayang'ana kuti uku ndikuti zimenezo zikulephereka anthu akupanga madiru kumapasana ma millions ndicholinga kuti iwo azikhala distributor akakhala distributor ndikupezeka kuti iwo aja akupanga za madiru azipanga diru ndi sugar uja ulendo naye kumapita naye maiko akunja. Andi pakati apo kunatuluka vacancy yonena kuti anthu achita apply kapena kunatuluka statement yonena kuti anthu achita apply akhale ma distributor. Koma anu ayi ndithu apanga za chinyengo atenga omwe wakaleo anthu ena aja asiya. So mukamuona sugar akusowa kuno ku Malawi muziwe kunena kuti sikuti akungosowa iya sugar akusowa chifukwa cha chinyengo chimene chikuchitika ku makampani ya mashuga makamaka kudwangwa
kumene kukuchitika mchitidwe wonyasa kwambiri, kumene ma distributors sanapasidwe even mpata kuti azigawa nawo sugar, akupereka kwa munthu mmodzi yekha ngati asali awiri, amene so akanthu amene akamutenga sugar uchi sakumugulisa kuno ku Malawi, akumamugulisa mayiko akunja. Zosatira zake a Malawi akumavutika kuti apeze sugar. Uwuso nduna ofunikira inu, ofunikira anduna za trade a Partridge, mukuyenera kuti mufufuze kudwanga mukafike kwa anthu amba. Vuto anthu mmapumbuluma mmakafika ku office konko ndi amakubisira ni zinsisi monga mene takuuzira ni zankhani yaku khato. Kunena kuti anthu a Malawi kumene koko oyendesa maska excavator akulandira ndalama zochepa, koma excavator yomweyo ukamua munthu akunja akulandira ndalama zambiri. Kuli nkhani yovuta kwambiri yokhuzana ndi nkhani za leba. Kumene koko Malawi kungopezeka atamwa mowa kuti akununkha mowa, ntchito yaje yathera pombo kukhatoko, koma anthu ena akunja amene abwera kuayeza ali ndi mowa amene wosa akalipiridwa, sapasidwa discipline, sachosedwa ntchito. Kaye kuyang'ana maujeni yawo, masalaries yawo, masalaries yochuluka kwambiri. And even nkhani zokuti amuna they should give back to the community. Kulibeko kumene kwa olo primary, olo sukulu yankomba phala, olo mazi amene titokoze kuti mwina abweresano sopano chigali moto chowa kumbira anthu mfumu amozi mazi, koma kukufunikira nditu project imene impact assessment, environmental and impact assessment sinapangidwa, anthu akungogwira ntchito zopanda kuziteteza. So iyi ni nkhani ina yofunika kuti ino aboma muyang'ane kwambiri, kunena kuti kuja kumachedwa kudwangwa kukuchitika mchitidwe wonyasa kwambiri chifukwa cha anthu amene ali oyipa amene sakupanga chofunikiracho. Nkhani ina imene tikufuna tikambirane lero ndiyokhuzana ndi ku Capitol Hill, kumene anthu ambiri amene ali pa pensioni sakulandira ndalama zawo kuchokera zaka zambuyomu. Mafairo ayamba kusowa, ndiye kumafusa kuti kodi mafairo akupita kuti andiziko linolo ine sindikudziwa ngati liti lizatheke. Chifukwa nkhani iyi yolandira ndalama zako za pension, it is a right, andiso sinkhani siyokambirana. Andi titokoze aphungu ina amene anayibweresa nkhani imeneyi, kunena kuti palibepo chifukwa chokuti munthu uzikakambirana ndi boma ndikumakachita discuss za ndalama zako. Anayenera kuti munthu apasidwe mpata okuti akachita retire pa ntchito alandire ndalama zake. Koma kuli mavuto woopsa. Tikunena pano anthu ena anamwalira, tikunena pano ana ena akulephera sukulu chifukwa chokunena kuti ku Capitol Hill ko akulephera kuchita process mafairo kuti anthu azilandira ndalama zawo. Ndiziko lomvesa chisoni kwambiri, kunena kuti kodi anthu amma office amaganiza bwanji, mukuganiza bwanji kuti kodi mzimayi amene mamuna chana mwalira akukhala bwanji kumuzi, mzimayi amene alibe china chilichonse akukhala bwanji, and yet ndalama ma millions andalama ali kuboma konko koma mukulephera kuchita process. And ini nkhani imene inuyo wa president komanso nduna boma limene la DPP muiganizire kwambiri nkhani imene, kunena kuti anthu akuzunzika m'Malawi muno, ena ayamba kudwala BP, ena iya sugar chifukwa choganizira ndalama zawo. Kodi ndalama zathu tizatenga liti? And imene ini nkhani yomvesa chisoni kwambiri. Chimodzimodzinso nkhani ya Theba. Anthu amene anapita kutheba akuzunzika pakana leroli, ansala yeni kuti muauze kuti ino ndalama zanu zinaenda mwakuti sizi pakana lero sizi kuziwika kuti zili pati. Ena so anamwalira anangosiya makhadi yawo. Kodi ngati ndalamazo ziliko osauza anthu chilungamo bwanji? Ngati ndalama zinadyedwa mwina ndi maboma enawa osapanga kafukufuku bwanji? Izi ndizomvesa chisoni kuti nzima yuno kwa nkando ukuku wakhala kuchoka kwa nkando kumapita ku Capitol Hill
kwa nkando kumapita ku Capitol Hill kuchokera zaka mwina 2022 kuzafika lero li akumuuza kuti failo yanu yasowa. Andi mafailo osowa wasiya ya nzimayi wa kwa nkando ekhayo kuli mafailo ambiri a pension amene akusowa. Even ndalama za ana amasiye m'makansomo zikubedwa kopya. Andi hii 5 billion mukunena hii yopita ku constituency muyangane muyikire ma measures popeza mukunena kuti muzichita work ndi village committee, development committee komanso area development committee ADC. Muyenera musamale kompwiri ndalama zimene zizibedwa zidyedwa. Andi nkhani ina munayenera kuti inu aboma muyangane welfare ya kansala kunena kuti kodi kansala role yake ndi chani. Makansalazi akuzunzika koopsa, makansala kuzunzika ndalama imene amalandira ya pamwezi ndi 150. Kodi do you expect that person osaba agwira bwanji ntchito? Andi iyo agulira njinga za moto makansala iyi mukanayiyang'anaso kwambiri chifukwa chonena kuti makansala ambiri amwalira chifukwa cho agulira njinga za moto. And even salary imene mukanayikiraso at least revisit kuona kuti kodi anthu nthawi zina tikuba kwa anthu amaaba chifukwa cholandira ndalama zochepa. Inu mukampase kansala 150, MP mukampase 5 million, and MP yoyo ndi kansala amene amagwira ntchito yabwino kwambiri ndi kansala lero li amene akulemera kwambiri ni ma MP, makansala alibe ntchito. Ndafuna ndikusimikizireni kunena kuti ngati simuchita revisit nkhani imene ya masalari ya makansala nawonso mwina kuwayika pabwino kwa saso mwayi wa galimoto 5 billion imene izingobedwa. Anthu azingoba, anthu amaaba nthawi zina osakhala chakufuna iya. Koma amaona kunena kuti masiku ano mene zadulira nyumba, mwina nyumba ili pa 100,000 ya kansala, iye azikasala ndi 50, ali ndi banja, ali ndi ana, imene ndi osagwira. Munayenera kuti mpange machawi ya boma muganizire zimenezo. Nkhani za pension izi mukanaziganiziranso mwansanga chifukwa anthu akuzunzika kwambiri. Izizi nangofuna ndikuuzeni pamene so ndikusapota kunena kuti ku parliament tiyeni muziyamba kulankhula chichewa. Vuto life ya Malawi ni matama. Anthu ma MP kumene kujali kwa anzeru koma amalephera kulankhula chifukwa cholephera kulankhula chizungu. Kodi tuziliko liko ku parliament ena chilowereni kuzafika lero mwina 15 years 10 years 20 years ali ku parliament koma amalephera kulankhula chifukwa chokuti kumene kujako mandatory ndi chizungu. Ati kuwasangalasa azungu anakude ngati ifeyo kupufuna kumasangalasa azungu. Nkhani imene yabwerayo kuti anthu azilankhula chichewayi ndikugwirizana naye kwambiri. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, TA Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.